Амма нэһилиэгин дьаһалтата уонна Амматааҕы дьахталлар сэбиэттэрэ сыралаах үлэлэрин түмүгүнэн анал билинии тэрээһин ыытыллар. Бу күн араас хайысхаҕа үлэлиир чулуу дьону ааттаатылар уонна номинациялары туттардылар. Бу күннэргэ Амма улууһун Амма нэһилиэгин дьаһалтата уонна Амматааҕы дьахталлар сэбиэттэрэ улахан сырыылаах үлэлэрин түмүгүнэн анал билинии тэрээһинин ыытта. Маннык проектар олоххо нэһилиэк нэһилиэк олоҕор сүрдээх улахан суолталаах. Дьону консолидациялыыр эбит түмэр, дьон билэллэр буоллаа дьэ ханнык эйгээх ким үчүгэйдик үлэлиирин уонна дьон сыанабыла биллэр. Быйылгы ыытыллыбыт күрэх анкетирование нөҥүө барда. Уопсайа 800-тэн тахса Амма нэһилиэгин олохтоохторо таһаарыылаахтык үлэлиир номинаннар түбүктээх үлэлэрин сыаналаан таллылар. Нэдиэлэ саҕаныгар миэхэ пригласительнай аҕалан биэрбиттэрэ женсовет. Ону үрдээҕин диэн долгуйбутум. Табу маннык номинация киһиэхэ бэйэтин анализтанан көрөргө игин туһалаах наадалаах. Бу күн 10 араас хайысхалаах анал аат туттарылынна. Хас биирдии анал аат бэйэтэ туспа суолталаах. Ол курдук «Сүрэхпин оҕолорго аныыбын» номинация хаһаайката Мария Ноговицына бу курдук кэпсиир. Идэбин сөбүлүүбүн. 40 сыл буолла учууталлаабытым. Аны 2 сылынан 40 сыл туолар. Онтон наһаа соһуйдум уонна дьон эрэлин син таба толорор эбиппин дуу диэн туох эрэ тирэх санаа үөскээтэ. Оны инникитин маннык тэрээһиннэр буоллунар, эдэр учууталлар кыахтарын ылан бигэтик үктэнэллэригэр көхтөөх уонна хайысхалаах үлэ дии санаатым. Ити курдук бу күн нэһилиэк бастынтан бастын үлэһиттэри түмэ тарта. Олохтоохтор номинаннар үлэлэрин түмүгүн үрдүктүк сыаналаан куоластарын биэрэн чиэстээтилэр. Ирина Гольдерова, Татьяна Солдатова, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.